Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlaliseni ngisenze into zami. All I can say is that iwinter ingenile. Normally iwinter xa iqala uye ubone mhlawumbe imvomvo zibe zinkulu sezidubulile, but kulo nyaka ingene msinya iwinter ingene as early as May. Yabanda nje eMshilata, and ibandisa kuShilata is because it's closer to umlambo. Sivuka siqonda into yobana ngasikuphinde ulale. But kule weekend ndiye ndaqoma andifuna uhlala endlini, ndifuna uba outdoors even zobe kubanda. Andithanda uhlala sometimes endlini because if eske utyhafe ube sad ube lonely wesixa uhlala wedwa. Once ube phakathi endlini ube ngekho nto distractayo you feel very lonely. So ndidecide uba ke mandikline phaa kulaa chicken coop. Well, akathandi into edibenisile nokuklina notshayela. So nge-weekend endikho ngayo xa ndine-energy ndiye ndiqale phaa uklina kulaa chicken coop and yaphayela apho ke laa compost. Then after ndiyiklinile ndiyithathe ndoyifaka egadini. Zikhona iindawo phaa egadini ezilandukile ezifuna umgquba omninzi, but andide ndifumane chance enough, and nokuthi ndifuna abantu bazondithuthela umgquba awufake phaya iyandikhosta. So ndimane ke ndifake i-chicken coop lena kuzo zonke ezi ndawo zikhiwe. Then nyhani xa ndiphinde kulinywa zibe right. Kulo nyaka ndilimanga nolima because imvula ibiye yanetha kakhulu. By the time ufanele uba ndiyaqalule ndiqonda sekulate, and ndiyaqonda mandingabe ndiziqhikiza ndizikhoboza, ndizayibona into yolima phaa September, October. And kulo nyaka ndinyanzelekile ndilime umbona neentanga neembotyi because bendilime ikhaphetshu kakhulu. So umbona laa nto ifuna ndiphinde ndenze laa nto ye-crop rotation. As much as ndibana ukwazi uyilima into eyi-one over and over ufake i-fertilizer uthini, but owam umhlaba andiwuthanda uwuhlalisa ndiwufake i-fertilizer, ndifuna ibe as organic as possible. So ndenza kulo nyaka ndiza kwenza i-crop rotation, ndifake umbona then ndiwuthengise emanzi okanye ndiwukhawuleze ndiwuvune because by April next year ndifuna ube sendiqalisa ufaka ii-vegetables ke ngoku. Then ndizenzele a small steer ke ngoku for i-veg. Anayo ne-veg kulo nyaka uba kuthiwa mhlawumbi nestiya esincinci for ispinatshi, ikhaphetshu, i-spring onion. I don't have that. I think ndiyaphalala okanye khona nje into off ngam. By the time ndiyirealize uba mandenze istiya, kungelaa xesha bendistruglisha ngento yehagu zigcwala iyadi ndathini, then ndayifaka ke laa gate successfully. But ngoku ndabe sendidiniwe mani for uba ndiqalise ukwenza into yestiya sam because kaloku sasikhona istiya kudala, not kudala of a year or 2 years ago. Then ndasidiliza because ndandiye ndahamba ndabheka eBhayi. Xa ndibuya eBhayi ugonco wavulela iinkomo zangena kayadi zatyhoboza zatya istiya sam, and it was not the first time. So I was heartbroken. Then that's demolish. I think once ndibe heartbroken ndiveske ndithathe i-decision ndi-destroy. I remember this other time ndibuye eBhayi again, ndibuya ndingenastiya, ndaveske ndazigexa zonke ezaa zinto ndazilahla phaa ezakhuni because I was asking myself uba zizatyiwa ngubani xa zinje. So after ndigilise ndigece yonke loo nto ndasose ndaqona ii-clams kanje masose kususwe nelaa cingo, ndasuswe ke ngocingo. So yakhula ke ngoku ingca yana akusekho stiya, and sasekwindawo econvenient gqitha esaa stiya because sasilapha ecawa kwetephu. Then ngoku besendifake netanki phaa egadini, so still bezaba closer to emanzini. I need to strategize ndizenzele istiya as from yesterday. Hayi phofu zayenza yonke loo nto ngoSeptemba, kuyabanda ngoku uba ndiqale izinto ezizandixaka along the way. So yeah, enye into major endifuna uyenza ebekufanele ndiyayenza kuxhelisa ihagu. Iihagu ndide ndiyazidestroy mos zonke because ndi-grind ngazo and ndifuna ustarta afresh. But ke into yoxhela ihagu iba yi-chaos man, kuba chaotic because andikwazi uxhela ihagu and nowela akazukwazi uxhela ihagu yedwa, so it needs people. Bafika bangxola abanye abantwana abancinci bathi noba bazothini. Apparently abantwana bangamakhwenkwe ke bayathatha amathumbu wehagu bayowathini, but abo yakhange bafune naloo mathumbu wehagu. So siphethe la mathumbu siwalahla ngaphaya noba tyiwe zezinja. But mna andiyithandi intloko yehagu nezibindi nemiphunga.
So abo bantu baxhele ihagu ngabo ndiye ndabapha uba mabalantuke mabathathe laa ntloko nalaa miphunga because bengafuni ukwanto endizabe ndiyigcina efrijini ifucufucu because iyafana bendingazoyitya phofu andizoyitya, so ityiwe ngabo. Because ngabatshana bam ke abo bezondixhelela le hagu ke kwanyanzeleka ke ndipheke ipapa for bona. Baye bandicinga yini makazi sicela siphekele ipapa, ndiqonda okhisha mandibaphekele ipapa, ndayipheka phaa phandle then ndiyibhodile ke ngepapa. But bebefuna iqine ingabi manzi ingathini. Mna ke ndenze ipapa ngohlobo ndidla ngoyenza ngalo ngokwam, but ke ndayibhoda. But bayityile ke because yonke into eyenziwa ndim bacinga uba irayithi imandi. Then ke ngoku ndabe ndibaphe nalaa ntloko. Hayi ke I think yeyona nto ibenze baba-happy ke baba-excited. Ngoku sebemane bezolantuka, sebeqatshe noba izawuxhelwa nini ke ngoku enye le because ndithe kulo nyaka funeka phele sezixheliwe eza hagu. Ndifumene netikiti ke I think Sunday after church xa ndiyoxhelisa laa hagu, xa ndiyoyipisa ihagu yenze ekwarini. Yazi ukunqunqa ihagu ngoku sekuyiduru laa hlobo. Guys ngqona because ndifuna yaxhelwa ne then yalala isefrijini. Ndavuka nge-following day after church ndahamba ndayisa ekwarini for uba isikwe. Enye ihafu ndayenza uba ikwazi ubana ibrayeke, then enye ihafu ikwazi ubana uba ihlale ikwenza isityu nepotyikosa. So ndiye nathi xa ndisonyuka so phaa ndijonge phaa estadium ndiyabona nje kumiswe iimoto ezininzi phayana, ndiyashawutisa apha ngaphakathi ndiqonda uba bathanda ukwenza itraffic unnecessary man abantu. Why? Ndamiswa kanti ngabonantuka because itraffic. Ndamiswa ndafumana itikiti andanyaba, ndaqala ufumana itikiti in my life and ngokuthiwa mandihambe ndiyolibhatala before end July okanye ndizayo ecourt yi-250 ndilibhatala. It's just that mna azange khe ingqondo yam ithi bana ku-N2 ungakhe uhambe ngo-100 wesi kulaa ndlela. So ndathi sendilifumene eli tikiti qona xa ndibuye ndifuna ukhe ndijonge lo 100 because anapicture ka-100 noba bayaphosisa and ndizahamba ke ngoku ndiyobafayitha phaa ecourt ke ndiyophikisa uba ndinikwe itikiti elirongo. Xa ndithi hayi sham ngo-100 nyhani ndayohamba phayana and yazi I need to work on my speed. Yazi khona enye imini ndandisiya eKomani, ndathi xa ndisehla kulaa ndlela kaMathanzima ndandikhwelise iplate, ndava iplate ziyizela. Ndathi xa ndisithi hayibo 180 ndehlisa isantya. Andiyiva mani le moto ilight but ngoku ndi-alert because qho xa ndihamba ndimane ndiyijonga 100, 120 then mandijonga nee-road signs because it's bad. I think after elaa tikiti ndaye ndaba nantuka qona ayifani, zange yandehlele le nto imbi nyhani erongo. So xa ndihamba kwendlela ndiyasijonga ispidi, ndiyi-good citizen, funeka ndiyobhatala itikiti ke nge-month end. Kwangoku after nge-15 ndihambe ndiyobhatala tikiti and ndilithandaza ndingaphinde ndibe subjected to such. Ingathi ngoku ndiyindlobongela yentombazana engamameliyo, itsheri yeginza ehamba iphaphatheka apha endleleni. But ngekhona enye imini ndandisuka eKomani again kwiservice yabe imoto but uservice ngoJanuary it's wrong. Nathi xa ndifika phaya nyhani ke kwaservice kwathiwa kukhona ii-extras, then xa nditshekishe into ze-extras ndiqonda hayibo azikho serious mabaziyeke neso. So xa phinde befowuna ke ngoku bathi into yobana there's a leak kwi-engine. Ngongozi uvala ndifowunele ubhuti Mlibo, athi uMlibo hayi suka buya nayo loo moto sayitshekisha xa sifika apha eGcuwa. Andiyazi into ebangela uba ndibaleke kusithiwa imoto ino-engine leak. That's why ke ngoku kukho iiplate zendiba zayo zayiyizela because ifear yam into yobana ndifuna ufika msinya. Ndingabaleki apha endleleni. Ndathi xa ndiyimisa imoto yabithi tshisa ndiyayiqonda into yobana ndifuna ufika and inandiqonda ndifuna ufika and if bana kukhona ingxaki mayizenzeke ingxaki sendi-closer to home. But ndafika but xa siyitshekisha akho nix erongo. Apparently abantu abayenza kwezinto ze-service guys xa kungoJanuary so baye bafuna ukwenza i-profit, bacreate ingxaki emotweni.
because after saye sayitshekisha laa nto nobhuti safikisha uba bayichaphazela ngesibomi engine and bayabona into yobana ndingumntu ongisisi, so bathatha i-advantage. Bachiphize ioil ngesibomi apha kwi-engine kwindawo neyi-1. Nyhani sahamba xa ndiyoyitshekisha wakubona indawo erongo, akho nto itheni. Then ndathatha elaa phepha, ndiye ndithathe elaa phepha le-extras ke ndiye eGoldwagen, then ndinikwe yonke into efana uba ndithenge yonke into efana uba ndiyayithenga. Then ke ngoku umntu andenze ndifune umntu andifakele zonke ezaa zinto, phinde ibe njojo imoto. Otherwise andibathandi shem abantu benanto bekunto zoziservice. It's just that I really have to go. Otherwise bayasintlonta thina singabantu abangoomama, andiyithandi nto bayenzayo. I wish uba ukhona umntu ophaa kulaa ndawo zeservice omameleyo ngoku nithethane guys ubana masiyiyeke le nto erongo. Because nyhani kaloku thina siyazi into yemoto. Mna into yemoto shem ndithi xa ndivuke ndizawuhamba nditshekishe uba okay ii-lights zonke zikhona ezilapha ngaphakathi azikho, then ndiyiwomishe. Once ibe ku-90 ndiyazi uba I'm ready to go. Ifuel sometimes ke ndilibane nefuel but maxesha amaninzi bakho light ngaphakathi emotweni that I'm good to go. Uba kwathini umntu athi ndiye ndayiva mani iye engathi thini. Ifana noba ndidrayiva emoyeni mna ndiva kade uba kukho umoya or something. Otherwise andiyazi mani guys, siyanicela abantu bangobhuti balungise imoto nibo sicinge singabantu abangoosisi, ningasiqhathi because siba stressed. Yazi ngala mini zange ndilale phofu yaphela laa nyanga oko ndine-stress ingathi nyhani kuzawuqhawuka something okanye ikhona nje into off ezakwenzeka. Oko up until ubhuti nyhani wandehlisela uvalo. But ke qho ke iba khona laa nto ubana kanene kungathi. But hayi wethu ndibamba ngomthandazo, ndiye nditsho ke kumama umntana uyathanda uba newari yemoto. Mna ndiyazazi iingxaki zemoto zam, inoba yi-conlink, hayi inoba yintontoni, hayi yintontoni. But once ibe ngathi yinto eserious ndiba ne-stress ndingakwazi ulala. So please bantu basezigarajini sicingeleni. Thank you. Enye into ke sana icawe ndifundisa yona, mna ndingumntu we-system. Uba into zam funeka zihambe nge-system. Uba ndivuke ndathi ndiza kwenza A, B and C, once zingahambi ngalaa order yam ndiba frustrated. So ndihambe ayinile ndiqomba ndiyonge necawe ke ngokamnandi. Yho fikile ke sana makapopwane kuba phaya endlini ecawe wathi mandiyopheka, bekho abantu bopheka. Bengaske ndizinqunqe, but xa ndifika phaa nyhani phaa ekitchen ayishem mama mdala lona nyhani she really needed help. Ndachithinika ke ndapheka ke then ndade ndaphaka. Then xa kugqityotywe ke kwathi masihambe siye ngaphaya siyovela phaa kwabantu nabadala bazosibulela. Ndiqonda yho ayisana. But ke cawe ndifundisa into abantu uba yonke into ingenzeka nanini na, akho nto iyi-system. Noba bendicifana ndizawufika ndihlala endlini ecawe mamela cawe, sometimes awuzukwazi uyenza loo nto, uzawuhamba uyokwenziswa enye into. So iyandititsha mani ezinye izinto endingazithandiyo kodwa because indenza ndi-actor out of character. Yho yazi ngoba ndiphuma phayana intliziyo yaquntsuleka ndiqonda uba andiphethanga nefaskoti to start with ne, andinafaskoti, ndinxibe ichopsi. Ngoku funeka ndihambe ndiyokhulula isinxibo, then ndishiyeke nejezi nesikipha esiblack esindisinxibe ngaphantsi, then ndiyonxiba la makhufukhufu. Ndandicofa uba ziyilaa ntokazi zezinto zii-Crocs kanti ke kutheni ndicinga ufana ii-Crocs yi-R100 ayinam. Xa ndihamba ke la makhufukhufu yandingenisa shu. Umama umntwana wayihleka ndisayithetha loo nto uba ndinee-Crocs ze-R100. Hayi kodwa into endizenzayo. So ndaba phaa ekitchen qomba mna xa bendizopheka ekitchen bendizawuhamba ekhaya ndiziphathele izinto zopheka like i-knife yam, iphila yam, iphini, into laa nto yogximfa izithanga, like because ndiyazazi ndiyopheka. Iswabhu yam, like such things ne. Ngoku nje out of the blue yho bendincitheka but ndiqonda uba mandihambe wethu. And nangoku ndiya phayana uba umama besekhona bezathi lungisa ubuso because ngoku ndiphuma phandle ndiququke nyhani ke ndapheka ke shem
phofu ndapheka ndedwa baye bamane befika nabanye abantu siphethe sipheka sebayi-4 then ke ngoku sazophakiswa ngabanye saphethe siba about 6 but ke it was a beautiful church day shem. Ndiye ndiyithanda icawe yam more and more I must say, but this weekend, this coming one, andizoyicaweni ndizaya kwenye funeral Sunday. The thing about i-funeral yasecaweni ne iqhutywa ngathi icawe yonke laa nkonzo yasecaweni la process iyenziwe nasekwi-funeral, so it's like ndenze icawe kabini. Xa ndiye Saturday kwi-funeral then Sunday ndibheka icawe, no andizokwazi. And ngoku icawe iyahamba ibheka kuNomaya kukhona itontoni phayana. I'm choosing not to go. I'll go to a funeral then Sunday ndizenzele izinto zam. Sunday wam uzawuba ngathi ngu-Saturday then uSaturday abe ngathi ngu-Sunday. Wese sizawuwalka ke xa sisiya phayana. Oh, doesn't that fit. Anyway guys, another big thing is that I've finally reached 500 subscribers. Thank you guys for the love and support. Guys, reach 1,000. I'm so excited about this one. You know, when I started this a year ago, 25 June last year, by now by 500 subscribers to my channel. Guys, they appreciate and excited and motivate nobana to be consistent. Oh, ndizenze le ntloni ke xa ndithetha nge-consistency because I don't have it. Ninganibethe for that. But guys, ndiyanicela ke guys, like, share, comment, subscribe. If uyaqala ufika apha then uyibona le channel nje ndicela nje ifavor enkulu usubscribe then be part of family. Pin of fire and a notification. Maniba alert when I upload something new. Anyway guys, thank you so much for your love and support. You're over and over and because they're humbled, they're excited, and everything. Thank you guys for helping me grow this channel. Thank you guys. Kakhulu. Thank you. Ulife wam lately ke sana ufana la ina yeduvate. Yabona hlebdu andazi bandiyondluleka ngaphi ibhedi namhlanje. Ne? Because ndithe sendiyondlulile xa ndithi maningathayo ibhedi yam because ndifake ina ye-double bed. What am I saying? Ewe ina ye queen size bed ne? Then ndifaka kwicover ye queen size bed. But iguquleke yangathi banba ifanele ubanba andiyazi malento yenzeka phayana but ibhedi yami yaba namagugu masholo ndibangayibethe ndibangayithina qona mandivetske ndiyiqalele kwayona. Ndiyazi I wish ubomi bebusimple like ube i-comfort qha but ndikwazi uyifaka i-comfort so ndi-comfortable kule nto yobana ndibe ne-ina necover. But hayi mani ubomi bam buske kwangathi kukufaka i-ina kwicover. Andiyazi the simplest way to do this thing. Sometimes bengathi and I don't think ayalingana la macala ne. Nansi le nto ndiyibhuda phayana. Ibe yo guys, khaninicebise an easy way to faka i-ina kwicover because ii-problems zam ziqale phaa kulo Sunday. Ndiyibone phaya abandiqanda ondlula ibhedi kaninzi ndifake le nto ikhona offer zakwenzeka sendifumana amatikiti sendiphekiswa ndisithini nje izinto nje ezi-outside my plans. Qale kulaa ina yalaa bhedi ndiye ndayibona umama ke wayekade esithi uba ubone onomyayi isithi 1 for bad luck, 2 for luck, 3 for joy, 4 for what. So yena wayegadi ndakhe noba ke uthiwa mhlawumbi ubheke down abone eli-1 for bad luck waye ajike athi I ain't going nowhere because imini yakhe izamosheka because unomyayi umbi-1 unomyayi laa ntakhe emnyama bona unomyayi 1 bendiqonda ubana girl wavuka wavasa ayinela sakwenzela iti wathi ubheke down ujikiswe ngunomyayi. But she strongly believed in that shem. Naxa ziyi-2 I'm excited ba 2 for luck then xa ziyi-3 for joy. So mna ndiyibone phaa shem that ikhona into zaba off ngale mini namhlanje kanti manyani. What's one thing eye yenzeke uqonda ba I knew it ubana things were about to go south because kwenzeke that thing. Cela nishare phaa kwi-comment section ba yintoni
le nto iyi-one kuwe. No, not i-one, can be many other things, uba eye ibe yisayini uba kukhona okuzoshuba, kuye kwenzeke ntoni. Thank you once again, guys, for watching. See you on the next one. Love you. Bye.